allaffissartik piareersaleruttorpaat. Angi qanoq ippit? Ajunngilanga, qilanaaqaanga, tassa aallartisaarujoorpugut. Allaffipput ulapittarfissarput piareersarujoorput. Ingula. Ingula. Ataguli meeqqanut aamma inuusuttunut aaqqissuisoqarfiup sulisortaavi piareersartut ulapippallaalersinnagit ilisaritilaariartigit. Katrine Lindbergimik ateqarpunga, 30 ukioqarpunga, meeqqat inuusuttullu aaqqissuisoqarfiani aaqqissuisuullunga. Uanga Angajoq Lennart Sandgreenimik ateqarpunga, 29 ukioqarpunga. Taava KNR-imi meeqqat inuusuttullu aaqqissuisoqarfiani ilanngutassiortuullungalu saqqummiisartuuvunga. Ippassaaninnguarlu sulilersut nukissaqarluarput. Ukua ila maaniittussaanngillat. Aatsaat ulloq aappassaa suleqatigiippugut tiimialuit. Kisianni nuannersoreerpoq. Ja. Qilanaaqaat tamatta friskiilluta energieqarluta aallakaatitassiornissarput qilanaarsorujussuaq. Ilaami. Assut qilanaarnaqaaq. Tassa. Karsilli issiaviit qarasaasiat allallu inisseqqaarneqassapput. Kiaguttalerlugu suleqqaalaassaagut taava niaqoq ulapilerumaarpoq ulluni qaninnerni. Una. Ukua atussavagut. Aaqqissuisoqarfimmiortaalli Sorpiata aallakaatitassiarisassanerlugit maanna piareersaleruttoramik oqaatigisinnaanngilaat. Suli tassa pilersaarusiorneq iluamik aallartinngilaq. Oqaatigereerparput soorlu Angajoq oqaatigaaq tavlelissuugut, tassanngaanniit taava pilersaarusissarput tamarmik isumassarsiagullu ikkussoriarlugit tassanngaanniit aallartisinnaassuugut. Aallartikkunillu raatiukkut TV-kkut nittartakkakkullu suliaqartassapput, sulili atserneqanngillat. Suli atsisarput aalajanginngilarput, suli aalajanginngilarput ullaaq manna eqqartillattaavarput. Meeqqalli aamma inuusuttut qilanaarutissaqarput. Saa. Allarujussuusagami ila una, uagut aaqqissuisoqarfik KNR taamaanikuunnginnami siornatigut. Una annertoorujussuuvoq pilersitassaq, toqqammavissaa inissikkiarpat aallartisinnaassuugut. Tassa taanna pissanganaqutaaq. Nuannerunaqutaaq. Pissanganaq, KNR Radiomi pisortaq Masaana Egede uali manna pulaartigaarput, meeqqanut inuusuttunullu aaqqissuisoqarfiup maannamut pilersinnissaanut sooq piffissanngornersoq aperiganni ima akivoq. Meeqqanut inuusuttunullu aallakaatitassiarisartakkagut pimoorullugit suliarisarnissaat siunertaralugu una aaqqissuisoqarfittaaq taanna piviusunngortinnikuuarput. Massakkullu inuit pikkorissut marluk sulilersinnikuullugit tassani, qilanaarnaqaaq aallartilluarnissaa. Tassa inuusuttut marluk massakkut aaqqissuisoqarfimmiilertussanngorput. Siullersuut suliarisussaassava? Immaqa siullermik taapallassinnaavara AVG-qarnerup nalaani, naatsuaqqamik takullatsiarumaarigut, kisianni suliassaat annertunerungaatsiarami aamma pilersaarusiornernik imaqartorujussuugami. Massakkut pilersaarusiorlutik aallartittussaapput, TV-kkut, raatiukkut, internettikkullu tunniussassaat. Taakkua pilersaarusiorlugit taavalu aamma naleqartitai tassunga ilanngussuullugit, pitsaanerusunik aamma amerlanerulaartunik aallakaatitassiortarsinnaaniassagatta. Tassa ilanngutassiami tusarparput suli atserneqanngitsoq, susoqassuaq? Aap. Tassami atitaartussaavoq una aaqqissuisoqarfik, imaappoq atserusunngilarput suli aatsaat naleqartitat taavalu aamma aallakaatitassiat piviusunngorsinnaasut, nuannersinnaasut inuusuttuaqqanut meeqqanullu apuussinnaasagut takulaariarlugit suunersut qanoq inuuneqassua, qanoq ateqassua taakkua inississussapput. Masaana taava qaqugu isiginnaartartut isiginnaagassaqalissappat imaluunniit takusassaqalissappat? Tassa oqarnittut AVG-qarnerup nalaani takullatsiarumaarpagut naatsunnguamik, qilanaarilaarpara taanna. Kisianni ukiup ingerlanerani ukua meeqqanut inuusuttunullu aallakaatitassiagut pitsanngorsimaneri taavalu aamma amerlatilaarsimaneri malugiumaarparput. Sulilluarisi Masaana Egede, qujanaq takkukkavit. Qujanaq.